hichivi dua hi itabang innovate diu ham tiai le mai hing chung chang ka hin sei dinga hi mai hing hi ipia ko na min anei ji ham ipi akinwai le ipi akibolai le imai hi thing sit sada no sit sada hingkil kela mai thing sel hi kinei de ham ti hi numei inghon idei chi diu ka ta sanin na hi ji chun mai hing hi dei umlo ta mel hoi ta zong mel se ta ai sim do thei a hi in ipiji ami hon mai hing kinei ji ham ti hi aji hi het do masat diu hi ka dein hi chi zo tieng chule ipiti a treatment ding dan na ipi i bol vai le mai hinga ko na hi ikive thei diu ham idam thei diu ham ti chu isu mang thei diu ham ti chu kan se ding ai a tua hi mai du ai lo le mai hing hi ipiji a kinei ji ham ti hi ka hin se ding a hi point number 1 na a thosi in ape jong le imai ho hi adu thei cho point number 2 na chang thit nung ide jong le imai hi sot pi adu thei in chule mai hing ta bang hin a thei na hi ke ngel jong hi kamai hi a sensitive ma in neu chakhat hi te ta igade a hi le sot pi a hla hin a vom dan ji na hi chulai jong hi a vom a hin na concealer wa tan na muwa concealer ka nu cho shooting ka bol di ji achu chi ho chi hla izat ham khat hi ta na he amang thei po na he cho example hai na ima hi imo de dia hi le hin adu no mi na hi number 3 na hin uv rays kipan mai du hi atami na hi uv rays iti ting le nisala wa le ai lo le nisala na to nisa tho kiti hi vun to ki homa ma na hi hi chi ji hin na sata hin mai hing hi akinei do thei na hi chule mai hing nei sa mi khat jong chun nisa hi athu zinga hi le nisa la awale na ato aga kichip le aga din le hi jong le amai hi dup che dinga hi amai hing jong hi pong se che dinga hi number 4 na chun gai lai ai lo le naw nupi naw vop lai in jong mai hing hi anei no mi na hi ken jong hilaya hin langkhara jong kanaw kacha athum na achaina pen na alas anaw pen khu ka vop lai in mai hing chilaya hin kana nei na hi chi chu enzo le ipiti ka su mangham tiong chu kan sei dinga hin oi sunglam dam lo na ji jong hin mai hing hi mi in anei theye koi tabang chu oi sung na ji oi sung hat lo na gilpi hat lo ti ho ji jong hin min mai hing anei thein aban le oi ham khat chun contraceptive pills ti chu naw vop lo na ding lo ane ai jong le hi chi a lo ne ji a chu side effect ji amai jong hi mai hing thei hi birth control pills ki ti ho na point number 8 na chun thyroid nei mi hon jong anei ji vina hi apoya poimo point number 9 na chun skin care le makeup products ki to pi lo ho man kha ji skin care le makeup products jong chu ama san jong kan sei ta na hi ma skin type ki hello ikum jong ki hello hi chi ma skin type le ikum to anaki mang khalo skin care makeup ti ho chu hi akiman ting le hin ikito pi lo ting le hin imai hi adu thei na hi side effect chen chun laser amai kisu thing ai lo amai electric asa na akap light vun ki kap ki ti ho hi expert ho in dermatology son well trained na dermatology son abol nga lo hi le man het khama het belbul na ho chu knowledge so chu man imai hi zan lo be dinga hi hi chi laser ki bol ko na hi min jong an na sata amai hi akisu se thei hin mai hoiding idei ji win laser ho imang ta viti taute na iman khil vai le imai chu ikisu se imai chu ane se thei aka se thei hin apet pera hoi tabanga kilang chu hung so ting le lhani lhathum ham hlagup ham kha zo le side effect chu
ipi hung kilang do tam tia le amai hi hung dup na masanga sanga amai chu hung dup che hung kho che ti jong hi om theina hi chu le chemical pills ki ti ho jong na tu lai hin beauty parlor a zat ta na hi facial zat ta na hi cho zo siong hi a them mong expert ho mong ko ma analysis hoi ta a bol pi thei ho ko ma I chinga lo le zil na sang nei lo head gil na nei lo ho ko ma hi imai hoi sel ho hi ga kisu thiang sawa laser ai lo le chemical pills ti ho hi iga ki bol sa ting le imai chu a hoi zo sanga hoi mo zo che a hungum the hi ji chun cho yong hi laser ai lo le chemical pills ti ho hi mo bol lo ding ka hin nge un na hi point number 13 na chun cream chi chom enzo a cream skin care le makeup ka sei ho chu hin zom kit ta di leng cream chi chom min a pha e tia na sei pi zo si nakimo nu a hi le hi chi zong chu nang a dinga a phat na lampi sang a namai to akitu lowa hi le namai chu ane si thei namai dup chu kho che zo thei a hi ji chun min a sei zo siong hi mo ta san ding a hi pon head gil na nei hon advice na bol ho bo chu na ta san di wa hi point number 14 na chun stress iti teng le alung kham wal alung gim wal alung thim ki chol thei lo zan jong le mu thei lo sun jong le thachol lalwal ki pa thei lo ki ti ho chu akipa thei lo teng le phate ke ya imu ta lo cho a phat cha an tui ane thei ta lo pi cho na ban le ata sa jong chaw alung thim jong gen thei hi cho ta bang hin khu mang ho hin jong ata sa alha sam teng le a phat cha ai mut lo teng le ata sa zo se hung hla sama hi chi teng chu le ta sa alha sam teng chu le mai vun so jong hi hung hoi ji ta lo cho ya chu amai hung hing kel ta lo ding amai hung gop thet thudin tin hung go thet thudin tin aban le alung kham na alung gim na zala chu amai jong hi amai su jong hi a lo ding hung ki zil do na chi mai hing ho chang thit ki ti ho jong hi hung do ji a hi abana poina chun khamna thei zu ai lo le drugs bol ji in jong mi hin amai mai hing anei do thei abanin apoin in sei tapong katin ta sa in angai chat an pha ine lo teng le vun a hoi ji tapon a hung go that thut ji in aban le mai hing ki ti ho jong hi beilam ta in akizil do thei an zo a ka sei ho chu hin nung la ki ta di leng nisa a sot pi a hi lo le imacha protection lo be a na to a ita sa ivun ho na imai ho luhu hu lowa sangkhol ban sao a lowa veng lo hi la nisa a yuma na ito a iwale ting le hin ivun to hin ki ho hi chu chi uv ray hi na nisa zoom ki ti hi cha ko na chu mi hin pigmentation mai dup ki ti hi beilam ta kinei do the hi in aban le hin nungla ki ding katin mai nu chi chom ipia phachom ham jong ki hello mo nu hi aphapon hi mai asu se thei in hi je chun mai nu skin care hi han lang face wash hi han lang foundation hi han lang cosmetic hi jong le ikil han phat ul he iding chang ma di o he ti chu ka hin sei do thei hin tin aban kit ting le ipiti zanding ham azan dam ding dan mai hing su mang thei ding dan ho chuna ka hin sei ding hi na dam sel ta